Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sahabat muslimah semua, semoga semua dalam keadaan sehat walafiat ya. Oke, hari ini saya di channel Semua Tentang Muslimah ingin berbagi tentang pengalaman saya ketika mengalami batuk berdahak saat saya hamil trimester kedua. Sebenarnya sakit batuk pilek atau batuk berdahak atau batuk kering itu penyakit yang memang biasa kita alami, apalagi dalam cuaca seperti saat ini. Kadang hujan, kadang panas-panas banget gitu ya. Nah, hanya ini menjadi luar biasa ketika saya pribadi dalam keadaan hamil, yang menurut penelitian ketika kita hamil tuh imunitas kita rentan sebetulnya gitu ya. Nah, saat itulah seorang ibu hamil benar-benar harus sehat. Selain itu ibu hamil juga tidak bisa sembarangan mengkonsumsi obat, karena ada beberapa obat yang bisa mengganggu perkembangan dan pertumbuhan janin yang ada di ibu hamil itu. Nah, karena itulah waktu trimester kedua saya mengalami batuk pilek, saya pun terus berobat karena memang benar-benar mengganggu sekali ya, sampai saya tidak bisa tidur gara-gara batuk ini. Jadi kalau siang hari biasa ya, karena kita bernapas biasa, tapi kalau ketika tidur bada isa kerasa nih namanya tuh tenggorokan tuh terasa gatal gitu ya gitu, jadi batuk aja terus sampai pas mau tidur pun saya benar-benar nggak bisa tidur gitu ya. Jadi karena batuknya tuh batuk berdahak. Jadi sebelum saya mengalami batuk berdahak ini, sebetulnya saya ada keluhan sakit kepala sebelah kiri. Sakit kepala sebelah kiri itu selama 5 hari. Saya anggap biasa karena memang sebelum hamil juga sering saya sakit kepala gitu ya, terutama kalau misal seharian saya pakai kerudung gitu ya dengan aktivitas kerja saya gitu. Nah, jadi saya anggap biasa aja waktu 5 hari berturut-turut sakit kepala. Sesudah itu baru 2 hari saya merasa demam, dan memang kebiasaan saya kalau demam tuh nggak langsung minum obat atau langsung ke dokter. Jadi biasanya kalau demam saya banyak minum air, terus rutin minum madu dan istirahat yang cukup. Nah, sesudah demam 2 hari ini, hari berikutnya saya merasa pilek gitu ya, batuk pilek. Nah, di sini ya awal-awal saya begitu tersiksa gitu ya. Mungkin di sini ada sahabat muslimah yang pernah hamil, bagaimana perasaannya kalau batuk ya. Kalau batuk tuh jadi ke perut terasa menegang gitu ya, perut kita yang ada janin ini merasa menegang dan kadang terasa sakit ketika batuk gitu, bahkan mungkin sampai BAK gitu ya. Nah, ini mungkin udah jadi rahasia umum kalau ketika hamil kita batuk, kadang selalu disertai dengan BAK atau buang air kecil sedikit gitu ya, karena mungkin tertekan, kandung kemih kita tertekan ketika batuk, dan itu sangat menyiksa. Udah itu karena demamnya udah turun ya, hari ketiganya saya ke dokter dan saya konsultasikan pada dokter kalau saya sudah demam 2 hari, tapi saat berobat sudah tidak demam, hanya memang ada batuk pileknya yang sangat mengganggu. Dan saya sampaikan bahwa saya saat ini sedang hamil trimester kedua. Nah, saat itu informasi sudah saya sampaikan kan dari awal sampai akhir, dan dokter bilang kalau hamil berarti obatnya juga harus hati-hati ya Bu ya. Ya, kataku teh. Ternyata oleh dokter saya diberi obat Helixim ya, Helixim 100 mg, yang ini katanya antibiotik gitu ya. Terus dikasih obat Alvara dan Ambroxol HCl. Nah, 3 obat ini saya penasaran, kan di sini suka ada bacaan ya, ada keterangannya gitu.
Kalau Helixim ini antibiotik, kalau Ambroxol ini buat batuk, dan Alfara juga obat batuk. Saya tuh aneh loh, kenapa kok obat batuknya ada dua gitu ya, Ambroxol dengan Alfara. Akhirnya saya lihat ininya ya. Nah, lihat keterangannya bahwa di sini ada peringatan dan perhatian. Hati-hati penggunaan pada penderita dengan gangguan fungsi hati, ginjal, glaukoma, hipertrofi. Bahkan di sini tidak dianjurkan penggunaannya pada anak, wanita hamil, dan menyusui, kecuali atas petunjuk dokter. Ambroxol juga saya cari di Google ini obat apa, dan ternyata memang dua-duanya obat batuk. Nah, kebetulan saya punya kenalan dokter juga, lalu saya tanya, ada temen dokter, ini kenapa kok saya udah konsultasi, ya ketika berobat udah konsultasi kalau saya lagi hamil, tapi kenapa dikasih obat batuknya dua gitu. Aku fotoin aja sama temen tuh ya, Ambroxol dengan Alfara. Nah, teman saya nyaranin, udah teh katanya teh jangan diminum obat batuknya karena memang khawatir akan mengganggu perkembangan janin katanya. Dan kebetulan ketika saya minum Ambroxol ini, karena memang udah nggak tahan ya, antara yakin dan tidak, akhirnya aku ambil Ambroxol ini. Jadi saya kan di sini disuruhnya 3 kali sehari ya, saya baru minum 2 nih, baru minum 2 Ambroxol ini, ternyata batuknya makin menjadi ya, makin gatal di sini tuh ya, makin gatal. Nah, akhirnya udah, karena memang saya ingat pesan dari teman saya itu, ya udah akhirnya 2 obat batuk ini saya hentikan. Dan saya tanya pada teman saya, kalau obat batuknya nggak boleh diminum, terus saya harus minum apa? Lalu dia menyarankan obat cetirizine ya, cetirizine. Katanya cetirizine ini cetirizine HCl ini bukan obat batuk, tapi katanya untuk pengencer dahak katanya. Jadi tidak seperti obat batuk biasa yang bisa langsung mengobati mengobati sakit batuk, tapi ini bisa membantu mengencer dahak kata beliau gitu ya. Ya saya percaya aja, dan ingin sembuh gitu. Jadi obat yang Ambroxol dengan apa ini teh, Alfara, saya tidak konsumsi lagi. Alfara tidak saya konsumsi lagi, bahkan Alfara tidak pernah saya minum, dan saya minum hanya cetirizine dan amoxicillin Helixim. Ini berdasarkan saran teman saya itu yang dokter ya, katanya Helixim nggak apa-apa untuk antibiotik, toh memang demamnya juga sudah turun ya, seperti itu. Nah, setelah 3 hari minum Helixim, antibiotik yang diminum 2 kali sehari ini selama 3 hari ini berbarengan dengan cetirizine ini, kan udah 3 hari ternyata tidak berpengaruh apa-apa gitu ya. Jadi tetap saya nggak bisa tidur karena merasa di sini gatal dahak tuh ya, karena memang kan tadi pengencer dahak di sini, ya Allah, sampai nggak bisa tidur, bener-bener nggak bisa tidur ya. Baru juga 5 menit udah batuk, 5 menit udah batuk. Sambil terus saya cari informasi di YouTube tentang pengalaman ibu hamil, dan tidak ada testimoni ibu hamil trimester kedua ketika batuk gitu ya. Jadi makanya aku udah aja saya berazam, saya bertekad kalau saya sembuh saya akan berbagi bagaimana caranya mengobati sakit batuk berdahak ini. Nah, saya cari di YouTube nggak ada, yang ada tuh hanya tips-tips dari dokter kandungan. Kalau ibu hamil sedang batuk, ada obat alami katanya ya, obat alami. Jadi tips-tips itu saya lakukan, mulai dari minum perasan jeruk lemon campur madu kayak gitu ya. Dan ternyata
tidak berpengaruh juga. Bahkan saya tanya-tanya ke teman nih, gimana nih, ada nggak pengalaman kalau lagi batuk hamil gimana? Katanya teman-teman tuh, ya istirahat aja katanya Neng yang banyak. Ya orang mau istirahat gimana, tidur aja nggak bisa gitu ya. Akhirnya saya berdoa, ya Allah, saya pengen sembuh nih, gimana caranya? Sementara antibiotik sudah habis ya. Nah akhirnya saya ingat salah satu obat yang semasa kecil saya kalau batuk tuh suka minum itu, yaitu saya minum Laserin, obat batuk. Nah akhirnya saya ingat, oh iya saya dulu kalau batuk waktu kecil tuh pakai Laserin gitu ya. Terus saya langsung browsing kandungan obat Laserin itu seperti apa dan amankah untuk ibu hamil. Nah ternyata di sana ada keterangan bahwa Laserin itu obat herbal, jadi memang lebih aman dikonsumsi oleh ibu hamil, walaupun tidak ada penelitian yang bisa memastikan bahwa obat ini sangat aman untuk ibu hamil. Tapi minimal di situ tidak ada keterangan berbahaya seperti tadi Alfara ya. Alfara tuh udah jelas kan peringatannya tidak cocok untuk ibu hamil. Nah kalau untuk Laserin lebih cenderung aman untuk ibu hamil. Akhirnya saya setelah 3 hari antibiotik saya habis, saya langsung minum itu ya, minum Laserin 3 kali sehari, 1 sendok makan gitu, pagi, siang, malam saya minum itu. Dan alhamdulillah gitu ya, hari ketiga sesudah saya minum Laserin tuh udah mulai di sini nggak gatal dan saya bisa tidur gitu ya. Saya bisa tidur. Kalau hari pertama, hari kedua masih lagi tidur, ujuk-ujuk bangun gitu ya karena gatal. Nah pas hari ketiga ini udah lumayan saya bisa tidur dan alhamdulillah sekali ya. Tentu kita juga harus berdoa, jangan lupa ya, ikhtiar juga tetap berdoa sama Allah gitu. Ya Allah saya pengen sembuh kayak gitu ya. Dan sesudah 6 hari saya meminum obat Laserin dengan takaran yang sama 3 kali sehari. Alhamdulillah batuk berdahak saya sembuh. Dan ternyata obatnya sangat murah ya. Untuk 1 botol gini tuh kalau nggak salah 6.500 gitu ya. Ya itulah mungkin pengalaman saya ketika saya mengalami batuk berdahak di masa kehamilan trimester kedua. Jadi ternyata pada akhirnya saya kembali ke obat yang sangat-sangat murah sekali, yaitu dengan Laserin obat batuk. Plus banyak-banyak minum air hangat, plus menjaga konsumsi makanan yang sehat-sehat, buah-buahan banyak juga ya, termasuk sayuran bening gitu. Jadi kalau saya bikin sayur tuh penyedap rasa tuh enggak ya. Jadi saya pakai bawang putih, bawang merah, tomat, sama gula dan garam itu juga udah cukup menambah cita rasa gitu. Jadi saya menghindari penyedap rasa. Jadi nah saat itu terasa aja alhamdulillah flu saya sembuh, batuk saya sembuh. Ya itu saja sahabat muslimah pengalaman saya saat sakit batuk berdahak, dan semoga ibu-ibu muslimah yang saat ini sedang hamil dan mengalami sakit batuk berdahak seperti saya bisa mencoba tips yang tadi ya. Plus mungkin bisa dicoba obatnya yang alhamdulillah untuk saya pribadi cocok. Mudah-mudahan sahabat muslimah semua dalam keadaan sehat, dan kalau memang sedang hamil mudah-mudahan disehatkan ibunya, janinnya, dan pada saat kelahiran diberi kelancaran, sing lungsur langsar bahasa Sundanya mah. Oke itu saja, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.